kaMoya Oyingcwele ngiyambulisa uMoya Oyingcwele umnikazi webandla asimshayile izandla. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Dibulise odatu bepostile, dibulise i-fivefold ministry, dibulise umzimba kaKristu. Hallelujah. Ndingumfundisi uSivungu ndisindisiwe, ndixolelwe izono. Ndiyazalwa ke kwilali zaseMqanduli, ngokuhlala ke ndihlala kwaZulu Natal kwindawo yasePine Town eDurban. Ndisuka khona ndilapha nje ndisekule nkonzo kaMoya Oyingcwele. Hallelujah. Ndingumntwana kaThixo, ndiyamthanda kakhulu uYesu. Eyona nto ebangela uYesu ndimthande kangaka, ivangeli ndiyifumene ebutsheni bam. Hallelujah. Ndiyifumene ndisemtsha and uThixo ndiyambulela ngaloo nto. Kunotata endimthanda kakhulu apha eBhayibhileni ekuthiwa nguElijah, umprofethi uElijah. Ngexesha likaMprofethi uElijah ithi iBhayibhile bonke abaprofethi ababekhona ngelaa xesha bonke baye bawuhlala etafileni kaJezebeli, bayotya etafileni kaJezebeli besitya noJezebeli. Umprofethi uElijah washiyeka yedwa. Bonke abanye abaprofethi balahla ubizo, bayilahla into kaThixo, bahamba bawuhlala etafileni kaJezebeli. Ngamanye amagama bacompromise, balahla into abayithunywe nguThixo. Ithi iBhayibhile umprofethi walahleka iminyaka emithathu. Njengengekho iminyaka emithathu kanti wayethandaza. Njengobana wayethandaza kunento endiyithandayo, kuthiwa uthe xa ebuye emthandazweni wafike wahlala phezulu entabeni. uJezebeli noAhabi bathumela amadoda ukuthi mawubamba uElijah, because uElijah ngumprofethi owayehlupha, because wayindoda kaThixo ophethe into zikaThixo. Ithi iBhayibhile wathi esahlela entabeni ezamadoda ayi-50, athi xa efika athi nawe uyabizwa kuJezebeli. Ndiyamthanda uphendula kaElijah uthi wathi ukuba ndiyindoda kaThixo, if I am the man of God, mawehla umlilo utshise la madoda. Ithi iBhayibhile wehla umlilo, ababethunywe kuJezebeli batsha bonke. Kwanyanzeleka phinda athumele enye i-50, waqhubeka wahlala entabeni. Bathi xa befika wathi uba ndiyindoda kaThixo, umlilo mawehle atshe la madoda. Ayibo, haleluya. Inkonzo kaMoya Oyingcwele inkonzo yomlilo, inkonzo kaMoya Oyingcwele inkonzo yamandla. Ayibo, haleluya. Into ezawusenza sohluke thina ngumlilo kaMoya Oyingcwele. Ayibo, haleluya. Ngumlilo kaMoya Oyingcwele. Kuthiwa nesibingelelo ngelaa xesha sendlu kaThixo sasesingcolile, kodwa wathi uElijah xa ebuye emthandazweni wavuselela isibingelelo. Ayibo, haleluya. Wathi uThixo wenu uba nimethembile makaphendule ngomlilo. Ayibo, amen. Kuthiwa bazama abaprofethi bakaJezebeli bancama, uThixo waba kaphendula, kodwa uElijah wenza umthandazo omfutshane. Wathi uba ndiyindoda kaThixo mawehla umlilo. Ayibo, haleluya. Kuzovuselela ivangeli kaKristu, kuzobuyisa ivangeli yomlilo, kuzobuyisa ivangeli yamandla. Ayibo, haleluya. Uyabona ixesha lethu esiphila kulo, mninzi umuntu oshumayelayo but kunqaba umlilo. Ayikho into enqabe ngathi ngumlilo kwigospel eshunyayelwayo ngoku. That's why kugcwele amadimoni, kugcwele uSathane ebandleni. Abantu beshumayela uKristu othi uyaphila, uYesu othi unamandla, but ebandleni kukhona ama-devotion, bakhona imimoya ingxaka usekho umlilo wevangeli. Kodwa le nkonzo kaMoya Oyingcwele ezohlanganisa umzimba izobuyisa loo nkonzo umlilo. Nditsho nomprofethi uElijah nomprofethi uMoses, phambi kwabangene kubizo lwakhe kwanyanzeleka qala athole umlilo. Ithi iBhayibhile wawulusile
hayibo haleluya wabona ityholo livutha umlilo kanti ngelo xesha uzothatha umlilo ozawutshisa ngabo haleluya kwindawo yaseJiphetha le vangeli esiyiphethe ivangeli yomlilo noba zingalahleka zonke izinto ebandleni kodwa hayi umlilo zothatha inkonzo ndinikele kutata umpostile uDlongwana egameni lenkosi uJesu ngicela sihlabelele sime ngenyawo sonke asusisono sami wona hlapi inhliziyo ishaka amandla asusisono sami Asusisono Siyabulisa umoya ngcwele egameni lenkosi Yesu kanti siphe izandla umoya ngcwele Jesus sibulise ngabapostoli ibandla lonke likaKristu ngegama lenkosi Yesu amen namhlanje ngisengumzalo loDlongwana siyambonga ngomoya ngcwele ngesincedile nangale conference yanamhlanje okanye yale weekend ukuthi ayenziwe nempumelelo ngale ndlela kweli cala laseKapa ndile Zathandweni Hallelujah.
the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Shout fire! Shout fire! Shout fire! Oh my God. Kodwa mhlawumbe uthi ngangizona ithi nganginezona zasanjwa zasale Golgotha ithi ke ngona sengihamba ngikhulekile ya mhlawumbe liyakudala ithi nganginezona zasanjwa isono ukuthi abanye namhlanje bazofumana leyo grace ngoba the way abagida ngayo basenesihoko sokuthi abakakhululwa kahle njengoba uzama ukuyithi kancane ke nje mfundiswa okuyithi kancane ke sibona abantu abageziswa bakaphumele
engase nje sikhululeke sibe free senze whatever umoya ingcwele athi siyenze. We are here to rejoice ebukhoneni bukaNkulunkulu. Praise God, hallelujah. Yayithanda ke le part othi angiyenze because engikuko namhlanje it's because of yona. Anginikeli ngiyaphambana surely khanda when it comes giving. Alibonke amalekos ngiphuculwe yi-giving umnikelo. Wandiphucula umnikelo ndavela ebantwini ndiyenye into because of giving. Praise God. Na njengoba ngilapha nje andiphangeli indawo kodwa yayazi indawo yokulanda imali. I used to say abantu abanemali abanikeli, but abantu abanikelayo ngabantu abafuna ukuba nemali. Abantu abanemali abanikeli, but abantu abanikelayo ngabantu abachilekelwe ukuba ilandwa kanjani imali kuThixo. Because ukuthandaza fasting iyabenda bazana sinyusa yabona ngosizogcwaliswa ngabantu kamoyigcwele. But at the very same time we need ukuthi sihlakaniphe sazi intoba into ezawusenza ukuthi siphume kwi-poverty, because ukugcwaliswa ngabantu kamoyigcwele akuzukukhipha kwi-poverty. Into ekukhipha kwi-poverty it's giving. Mawufuna ukukhakha nje ukhakha. That's why iBhayibheli ithi amazibulo akaThixo. Amazibulo lento esibiza ngoba zi-first fruits, izinto zokuqala zezakhe. Praise God. Yangisiza ke loo nto abasantu abangilapha nje angihlupheki andilula usizi lomfundisi. Angithi kabasizelekayo kodwa indlela yokuphuma ekusizelekeni it's giving. Ake sifunde kancane ke ngoba ngathi lona lento ukuthi when you give each time unikele, ithi iBhayibheli uNkulunkulu ngomnikelo uba phezulu umnikelo. And uyababona abajonga abanikela esizonikela nathi ngoba ithi iBhayibheli uzoba phezulu ngokusoze umnikelo. So that's why now you are just robbing yourself. So we did that through now before. But what he happened again with so akala into ifuna ukuthina kana. And then kube so yayidonsa. But like we don't say umele. Uy magithi lendlela lento ukukhuluma lento. Ukelwa yindlela onikela ngayo. Hana badafaka sengathi yavakala ngithi ubukhulu balento oyifunayo, ubukhulu balento oyifunayo buxhomekela ekutheni wena, ngoba khona iminikelo engamshukumisa uThixo. Umnikelo umthelo we-10 rand nawe yabona namnikelo othi nawe unikele ungefuni. But ukhona la umnikelo othi namnikele ufe into abanawo unikele khona into engiyithipheleyo. Ake sibuke nje
izwi lenkosi kafushane esisondeni baba. Ngiyawuxolela ke sengiyakhuluma ngokwaZulu Natal. Ngokuthi baba Dlongana wagcina ke ngikwa seMount Frere. SengwakwaZulu ke manje. Ngidila nesithixo sakwaZulu. Abekho abantu abakhonza izithixo njengamaZulu. Luke chapter 21, quickly. Ngiyayithanda kakhulu lo mzekelo nosiyayazi sonke futhi. What I pray ukuthi basinikeze isithilelo sayo. Cabanga ukuthi la iholo I think Caesar plus minus 4 close to 5,000. You watch. Just you watch. So come down and tell me something like Tuesday. We are eating every day. And I see the good like Jonah Tata. Never see so that it's never going to because we are the servants of God. The servant we need to only get him back from service that. Verse number 21. Raising hands. Can you please read for us? Luke chapter 21. Chapter 21, yes, from verse 1. From verse number 1. Yes. Verse number 1. It is the widow's gift. The widow's gift. It's your verse number 1. Ewa phakamisile amehlo akhe. Shumela namphandla nokushaya. Ewa phakamisile amehlo akhe uThixo. Yes. uYesu ubone izityebi zigalela uYesu phakacala umzasebenzisa isiphilo sikaNikela. Vele uze nazo uzibeka. It's ewa 10. Ngoba kumele sibe na understanding when we give. And when sine understanding yokunikela ngeke singaze ngisho umnikelo wethu. But siyoba nendlela to respect igiving. Must understand ukuthi masinikela kwenzekani in that process of giving. So ithi Bible uJesu ewaphakamisile amehlo akhe. uYesu ubone izityebi zigalela iminikelo yazo. Ithi wabona izityebi zigalela iminikelo yazo. Kwisikhongozeli mali. Kwisikhongozeli mali. So ukuthi ke singabi naso isikhongozeli kodwa ke kwisikhongozeli mali. Verse 2. Ke wabona umhlolokazi wabhaka umhlolokazi othile la quickly ulihlwempu yena wabe ihlwempu. efaka imali. So amagama ihlwempu ngumuntu osizelekayo, ngumuntu ongenalutho, ngumuntu onobesiza apha futhi akasiniki imidla into anganikezela ngento ecacileyo. Wabhaqa phakathi kwabantu abanxibeka kuhle njengam, kodwa wabhaqa owabo wabaphulwa esethwini yabantu abarichi. Efaka imali ezimbili. Ithi lo mhlolokazi wafaka imali useless. Bese noma siyashumayela ngathi ngasithi akunikele ngamasenti la. Kodwa ithi iBhayibheli wazisa leyo mali yena lo. Wamjonga uYesu. Waza wathi ndithi kuni inene. Yes. Lo mhlolokazi. Yes. Ulihlwempu. Lo mhlolokazi uhlwempu. Unikele ngaphezu kwabo bonke. Okay. Kuba bonke aba. Yes. Banikele kuThixo. Yes. Bethatha ebutyebini babo. Bethatha ebutyebini babo. Yes. Kanti yena eswele nje. Yes. Unikele ngabo bonke abenokuphila ngabo. Full stop. So igiving funeka sifunde ukuthi sikhona izinto ezingeke zenzeke xa unikela wrong. Yintoni eyenza into yoba uYesu athi lo mhlolokazi enikele ngemali encane enevelu ephansi, kodwa asephakamisa yena bekhona abantu abafana nathi abakhipha kusasa
unikele ngabo bonke ebenakho. I'm praying this morning that uThixo ayenze same miracle which is uThixo ayenza in that woman. If this morning sends the word to take whatever that you have and give to God and see ukuthika. And lokhu nikelo ngicela singawunikeli nje but khuluma mthetha. And then uJohn uthika lento uyicelile kuye ngalokunikelo. Kuba nayo into ayinayo nayo noma into ayinapha bengaphakathi. Akuhlupheke kwamthika. Kuwe umuntu oyosale sobuhle. Wathatha bonke nako kunike wena ngoba uyi-solution to my life. Father, in the mighty name of Jesus, I pray, oh God, besenza Baba uthokanda onke bezonikela. We invite you, oh God, as you promise ezwini lakho Thixo ongcwele ukuthi wena uba phezu kwesikhongozelo la abantwana bakho beqalela khona. Bless them, oh Father, besenza in Jesus' name, amen. My God, mighty Jesus. Yes, so come to that
Yes, Lord. Siyabonga, siyabonga. Siyabonga Thixo wethu. Yes, Lord. Thank you, Jesus. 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 Siyabonga. Siyabonga Baba kakhulu. Yes. Thank you, Lord. Yes. Yes. Sekuwe. Sekuwe. Sizemuwe. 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 Wena uvula iminyango evaliwe. Sizemuwe. Wena wenza ukuphinda abantu. Sizemuwe. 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 Inhliziyo esizivulayo. Uyangena uhlale naye. Uhlalayo uhambe naye. Oyivulayo inhliziyo yakho. Sizivulele wena. Siyabonga. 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 Ngoba siyazi uma bekungengawe ngemasipho lasikhona uNkomo sibonga. Siyayazi imikhothi esikhuphe kuyo uNkomo sibonga. Siyabonga. Siyabonga. Siyabulela Baba. Yes, Lord. Yes. Ay, siyabonga. Siyabonga. Umuhle. Ay, ulungile. Umuhle wena. Ulungile. Ulungile. Faniswa. Aufaniswa. Aulinganiswa. Aulinganilanda. Siyabonga. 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 Yes, Lord.
Haleluya. Andibulise bangcwele umoya oyingcwele. Ndibulise otata abapostile, ndibulise omama, ndibulise otata befundisi, ndibulise omama, ndibulise otata bonke nomama bonke, abafana, intombi, abantwana abancinci, ngalo igama elinamandla esihlangene ngalo apha bangcwele, igama lenkosi yethu uYesu Kristu esilithole ngawo eligama lomoya oyingcwele, okanye esithi masibiza lona umoya oyingcwele usebenze. Bulisa ke bangcwele ngalo legama, ndingalibazisanga bangcwele.
awamfutshane nje things awufunda nje bese ngiyehla oko uThixo athanda ukuthetha. Amen. Ela sifundeni ke bangcwele iBhayibheli zethu pha uDaniel chapter 9. Daniel chapter 9 siqala ukufunda pha ku verse 7. Ela inkosi. Daniel chapter 9 from verse 7. Sawufumana ilizwi kwincwadi kaDaniel chapter 9 verse number 7. Inhloko-ndaba ithi uDaniel uthandazela amawala. Verse number 7. Ke wena mhlekazi ulilungisa, ukanti ke thina sigutyungele lihlazo njengoko kunjalo nanamuhla. Asisonke thina sinjalo, thina bemi belakwaJuda naseJerusalem namaSirayeli onke owasakaza ezizweni kwezikude nakwezikufuphi ngenxa yokungathembeki kwayo. Verse number 8. Ewe ndikhoyo, sihlebe lihlazo ookumkani bethu neziphathamandla ndawonye noma womkhulu xa sisonke sonile kuwe. Kambe ke wena mhlekazi, Thixo wethu, nangona sakuvukelayo uhlala unemfesane uxolela. Verse 9. Wena ndikhoyo, Thixo wethu, asikuphulaphulanga, asihambanga ngokwemiyalelo yakho owasinika yona ngezixaka zakho abashumayeli. Verse 11. USirayeli ephela uyigqithile imithetho yakho, waphambuka akavuma ukulithobela izwi lakho. Ngenxa yokona kwethu ke undikhoyo uzithulule phezu kwethu zonke iziqalekiso ngokwesifungo sakhe esibhaliweyo emthethweni kaMoses isixaka sakhe. Verse number 12. Ngale ntlekele ingaka uwafezekisile amazwi awasilumkisa ngawo thina neenkokheli zethu. Ehlabathini jikelele iJerusalem uyohloye ngqongqo ngendlela angazange yabakho. Verse 13. Ewe ubuthulele phezu kwethu bonke ububi obukhankanyiweyo emthethweni kaMoses. Kambe nangoku asikayelelisi ekumkholiseni undikhoyo uThixo wethu ngokujika ubugwenxa bethu, asikayinyamekeli inyaniso yakhe. Verse number 14. Ke undikhoyo wayehleli ethe qwa waza wasihlisela le ntlekele kuba yena undikhoyo uThixo wethu ulilungisa kuko konke akwenzayo, sabe ke thina singaliphulaphulanga ilizwi lakhe. Verse number 15. Mhlekazi Thixo wethu, wena othe ngesandla sakho esinamandla wabakhulula abantu bakho kwelaseJibuta, latsho laduma igama lakho njengoko kunjalo unanamhlanje. Ewe sonile senza okugwenxa. Verse number 16. Mhlekazi, ngokwemisebenzi yakho yonke yokulungisa mawukhe uthothe umsindo wakho nengqubo yakho kwisixaka sakho iJerusalem, nditsho kwintaba yakho eyodwa, ngenxa yezono zethu nobugwenxa bobawo iJerusalem nabantu bakho balihlazo kubo bonke abasingqongileyo. Jesus. Hallelujah. Nkosi. Amen. Bangcwele siva izwi likaThixo. Hallelujah. Siva apha ukuthethiswa okanye ukuthetha kukaDaniel ekhalaza. Hallelujah. Ekhalaza ngobuhlungu ngezinto ezehlela abantu bakowabo, ngezinto ezehlela
ukudala esinkonzweni bayaseka. Haleluya. Ngoba bathi uma besijonga bona basibone bebhetele kunathi. Ngoku thina sithi siyakhonza. Yini ezobangela ukuthi
uthi verse number 18 nalo ke iphupha endiliphuphileyo mna kumkani uNebukadinezari ngoko ke Belteshazari nceda undichazele intsingiselo yalo zonke iziluko zam apha ebhodwe zoyisiwe kukulitshila kambe ke wena unako ukulitshila kuba wambathiswe ngumoya woThixo abangcwele. Hallelujah. Nansi bangcwele inkululeko. Nansi inkululeko. Hallelujah. Nansi into esimethayo ukuba sikwazi ukulenza izwi likaThixo. Nansi into ebangela uba sikwazi ukuphuma eluhlazweni. Nansi into esibangela uba nabelehleka bawuvale imilomo yabo. Bathandeni bantwanile eluhlazweni. Amen. Bahlale iwathandeni. Kodwa imfihlelo apha ekuhlakweni kwabo abasuka kuThixo wabo. Ababafana babebanjiwe, bethinjiwe. Othandeni kodwa ekuthinjweni kwabo bahlala elizwini likaThixo. Bahlala ekuwugcineni umoya oyingcwele ukuthi wahlukane nabo. Bahlala ebandleni kaThixo. Uba siyabona bantwana sesizayothandaza thatha le nhliziyo yakho yithi ewe ndikule ngxaki ndijongeka ndikuyo. Haleluya. Kodwa into endingazuyenza kukuwulahla umoya oyingcwele. Into endingazuyenza kukusuka entandweni kaThixo ngoba sibonile ukuhlala kwabo. Othandeni nansi kumkani isiya kubo. Le nto funeka yenzekile ebandleni. Ugavumenti asebandleni azofuna isisombululo ngoba siwubambile umoya ophethe imfihlelo. Ngoba siwubambile. Hallelujah. Ngoba siwubambile, siwudingile umoya oyingcwele. Nako kumkani uyangqina uthi wena Danieli ngoba unomoya oyingcwele nguwe onokundityhilela le mfihlelo. Uwe Danieli. Hallelujah. Noma bangcwele sethilo apha utata belapha phambili. Tata upastor uDlongwa uthi noma yiphi i-challenge ojongene nayo ungayenzi imisteyikhi yokuvisa kabuhlungu umoya oyingcwele ngoba nguwo ophethe impumelelo yakho. Nguwo ophethe impiliso yakho. Nguwo ovula iminyango. Umoya oyingcwele uthi xa uyongongoza iminyango uyibone ivuleka. Uvufongele ikhambi uyofaka nasive. Hallelujah. Ndilingqina bengcwele yale nto endiyithetha. Hallelujah. Ukuwudina umoya oyingcwele ungawuvisi kabuhlungu. Xa ubunqanqwatha usithi hayi uvume ukunqwanqwathela. Vume ukunqwanqwathela. Hallelujah. Uyazi umoya oyingcwele uke wanditshilela into. Wathi jonga bakhona abantu endixabene nabo. Amen. Kodwa abanye babo nibabona bephila. Amen. Uyakwazi uphila noba uxabene nomoya oyingcwele. Amen. Kodwa ukhetha iintsuku zakho zokuphila. Hallelujah. Uba siyibona le nto kumazisa
Sithole babesithi sisithambengu babesithi haleluya uDaniel uthi babenza lonto kodwa thina sikhulekile haleluya kukhona ukugwilika abakungaziqondi ubugwilikile kodwa umzalwane beke wathetha apha ebeke wayikhalisa lento wathi kwathi sazela ungasihle ebantwini okanye abantu bangangakuboni kunesazela kwathi sazela sakho siyakubamba ngenye amazwi izwi elithi umoya kaThixo ungqinelana nomoya ongaphakathi kwethu ngamanye amazwi into uThixo ayapruvayo nangayaphruviyo awunqatyelwa nto uba uyazi okanye ungayazi awunqatyelwa nto kasayothandaza bantwini sela abantu bekhaya haleluya kasayothandaza uyayazi le nto uyenzela ibantu ukhonza uThixo ukuze uphile wena ukhonza uThixo ukuze ngexesha lesiphelo ulingene izulu kasayothandaza haleluya uyayazi mani okanye uyaziva ukuba njengoba sithi uDaniel okanye kuvuma ibumkani isithi bumkani kuBhelethazari lo moya wakho nguwo wodwa onokunditshilela le mfihlakalo sizawuthandaza uyazi bangani ivini impumelelo yakho ivini uba nemali kwakho kuxhomekeke ekuhlonipheni umwenqwele ngoba umwenqwele likhona ilizwi phambi kwakho hayi lithi silivele negolide yekaThixo ngamanye amazwi umoya ongcwele uyayibona imali yakho ukuba iphi ngamanye amazwi uyayibona umoya ongcwele le nto kumele yenzeke kuwe ukuba iphi enani umwenqwele haleluya kudingeka wena ma kudingeka wena uthi mwenqwele ndiyeva ngaphakathi kunami noma abantu bangandibona ingathi ndiyafutha kodwa ngaphakathi kunami ndiyaziva ndingabene nawe ngesizathu sazi wena kasayothandaza bantwele kudingeka abantu abazafuna dingeka abantu abazafuna impiliso yakho ixhomekeke kumoya ongcwele xhomekeke kumoya ongcwele haleluya uyazi njengoba ndihleli nonkosikazi uke wathi ngenye imini sisemkozweni uthi awubandatshatha
sisifumana khona into zethu. Singathintwa nalithi into esibonakalayo siphume entweni engabonakali engumoya oyingcwele. Into esibonakalayo siphume entweni engabonakali. Ngamanye amazwi nokukhuluma ukugula kuvela ukuphila kumoya oyingcwele ngokuba uthobele sitsho sibone ukuphila noma ukuhlupheka. Inhlupheko yakho ibonakala, ukukhululeka kwakho kuvela kumoya oyingcwele. Sitsho sibone inkululeko yakho ivela kumoya ongabonakali uveza into ebonakalayo. Sawuthandaza abanye. Haleluya. Kuhle ukuvuma. Nasayathandaza. Yisela phambili. Sizothandaza nawe. Sizothandazisana kunye nawe ngale nhlungu uyidawuthayo ukuthi umoya oyingcwele ungayibopha. Yize sothandaza nawe. Haleluya. Yize sothandaza nawe. Ukuba utho uthi nami ngifuna ukufa okanye ngifuna ukubona lo moya uthilela uDanieli, uthila into zakho. Funa ukubona lo moya. Sizothandaza. Ukhona umuntu othayo makeze ngaphambili. Sizothandaza kunye nawe. Haleluya. Hlabelela zawutsho. Ukhona umuntu othayo othi uDanieli kawazi imfihlelo nami ngangikholeleke kuwo lo moya. Nantoni ibihayidiwe lutshaba izovela. Izovela. Haleluya. Sizawuthandaza abangcwele. Sizawuthandaza. Haleluya. Nabantwana bakaThixo kuphela ukudana. Sizothandaza nabantwana bakaThixo kuphele ukuhlengwa. Sizothandaza nabantwana bakaThixo yonke into yabo ibideleka ayiphakamise amandla amoya oyingcwele azoyiphakamisa. Oh, yes. Haleluya. Azoyiphakamisa. Haleluya. Sizothandaza. Kumntwana wakho lokho Tony leyo ngiyanika phambi kwakho Sir. Oh yes, Jesus. Ndicinga uba lithuba eli very important Thank you, Jesus. for impilo yakho. Thank you, Lord. Esimangomso Thank you. sizobe sibhaphathizwa ngamandla kamoya oyingcwele. Oh yeah. But lithuba lakho intoba Yes, Lord. uzothoba phambi koThixo Oh yes. uvume izono zakho. Oh Jesus. Ethi iBhayibheli isono singavunywanga asiqinywa ezulwini.
Ithuba lakho loba uvulele amandla kaMoya Ngcwele phezu kwempilo yakho. uMoya Ngcwele kade ufuna ukukuyuza kodwa uhlutshwa ukuthi unezono ongazivumanga in life. Lithuba lakho lokuthi nawe ungabajoyina laba othi bawo ndikolele. Kuningi engikwenzile phambi kwakho. Sikhona izinto ezihayithekileyo emehlweni abantu kodwa emehlweni akho sisebala. Othi bawo nami ungangehluli namhlanje. Bawo nami ndikolele. Ithuba lifuliwe lokuba nawe uvuma ukona kwakho phambi koThixo. Baleka lo siqinisile ngosaya bakhoshatha kunamandla asohla phezu kwempilo yakho. Masivuma izono zethu, sivula inhliziyo, sivula ucango loba uMoya Ngcwele ahlele phezu kwethu. Balibonga igama lenkosi ngoba akakwazi ukuhlala la kumdaka khona. Siphambi koThixo ngoku intoba sivume izono zethu, sivule inhliziyo zethu ukuba uThixo asikolele amatyala wethu. Siqhoma isandla sethu senzo lomthandazo. Ithi Nkosi uYesu, ndiyaxolisa ngezono zami zonke endizenzileyo kuwe, endizaziyo endingasazi. Bawo ndikolele egameni likaYesu waseNazaretha. Moya oyingcwele ndidiniwe ukusiphathela impilo yami. Namhlanje ndinikela kuwe. Yithathe yilawule ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Kunamandla sohla phezu kwempilo yakho. In the mighty name of Jesus, expect the power of the Holy Spirit upon your life right now in the name